أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Гьев МухӀаммад рахӀимагьуллагь, дица бицинеха, гьесуго тӀоцебе дир ккараб лъай-хъваялъул гӀемераб жо бицине. Цинги гӀемераб, лъикӀлъиялъул агьлу, лъикӀал чагӀазе гурин лъаларин абулелъулха, гьедин гӀемер МухӀаммадил бицине дида лъаларо. Дица бицине гьесуго тӀоцебе дир ккараб лъай-хъваялъул, илдасан дие щвараб баракаталъул, дие ккараб пайдаялъул, МухӀаммадигун данчӀваялъул. Дун гъоб букӀана 2001 абилеб сон. 2001 абилеб сон букӀана, дун вукӀана Шурав мадрасалда лъабго соналъги хӀалтӀун, цинги гьанже гӀолохъанчиха, гьанже хъизанги гьабурал лъималги, цо лъимерги бугев, жиги гьанже дуниял магӀишатги цебе бугев, лъабго соналъ гъоб мадрасалда мугӀалимлъунги хӀалтӀун, дун рокъове вилълъана магӀарухъе. Дир букӀинчӀо минаги, цинги инсул минаялъул вукӀана. Гьанже пикру букӀана дуниялда магӀишат цо ризкъи балагьизе, магӀишат гьабизе, цо дарс цӀалиги, тадрисги жибго тун. Гьедин инсул гъа азбаралъул рагъида вукӀаго дида вихьана, МухӀаммад дида гьедин лъалароан, Аллагь ярхӀамгьу, гьедин лично дир квер бачун, гьедин цо дагьани случайно ккана гурин, дида гьедин лично лъалев чи вукӀин МухӀаммад. Инсул рагъи букӀана ва азбаралъуса ваккун вачӀана, вихьана дида МухӀаммад, дица рахъ цоги кӀиго-лъабго чиги. Дида ккана, гъудид рагӀун ана гьанив МочӀолъ мадрасалда дарс кьолев вугин МухӀаммадин абун. Ва вихьаравги ккана дида, гьанже МухӀаммадидаги дун дуе вилълъанин абизе дида ракӀалда бугев абун, бачӀана ботӀролъиха, дицаго хӀукму гьабуна, вилълъанин абунаниги данде кколарин абизе ккелин гьанже, сагӀатал дир ният батӀияб бугелъул. ВачӀана МухӀаммад жанив, гӀодов чӀана, бицана, хӀакъикъаталдаги гьеб батана гъосул ниятха, цинги дун дуе вилълъанин абизе. ГъудигӀан, цинги дирго батӀияб пикруги, къасдги, цинги батӀияб планазда дун вукӀаниги, МухӀаммад вихьараб мехалъгицин, тӀоцеве ва рикӀкӀад гъов вихьараб мехалъгицин, гъоса данде кколаринги абизе, батӀияб жо гьабизе план бугелъулха, гъоб бицинин вукӀарав дун гъосда жаниб бугеб, гъоса гьаб исламалъе гӀоло бугеб, гъосул ракӀалъул унтиги, гъосда жаниб бугеб цинги, кин абилха доб къуватги бихьараб мехалъ, умматлъараха цо 10 минут дица дидаго жанисан тӀубан хисизавуна гъоб жоялъ дун. ТӀубан хисизавуна, дица абуна, МухӀаммад, нуж аралъуса ун вас дун, нужее къваригӀараб, нужее къваралъи дида бажарараб жо дица гьабизе бугин абураб пикруялде, гьагъаб 5-10 минут жаниб МухӀаммадисан гьелдин хисана дир пикру. Гьелъ цинги анаха дун. ХӀасил гьедин ккана МочӀолъ мадрасаялде. Гьенив вукӀана гьев, гьес цӀалулаан къоялда жаниб щуго нухалъ ИхӀяалъул дарс, щуго нухалъ, цо-цо сагӀат-сагӀатги бащалъ цӀалун, гьоркьоб бетӀер унтиялъул кутакалъ гъов унаан, хӀеб букӀана гъосул рукъ. ГӀедер хеххараб вилълъиялъ хӀеб унаан гъов. Цо заманалсан нахъеги вачӀунаан, цо бащ сагӀат, цо 40 минут арагӀан заманалсан нахъеги вачӀунаан, гьанчиги цӀалун. Гьагъаб жо гьабулаан МухӀаммадица щуго нухалъ къоялда жаниб. Гьеб гӀажаибаб, цинги гӀишкъу, гӀажаибаб рокьи гӀилмуялде, диналде бугев чи гьединав дида тӀуга данчӀвачӀилаз бегьула. Аллагьас ажру цӀикӀкӀинабиги МухӀаммадие, дир рахъалъаги цӀикӀкӀинабиги, гьеле гьеб пикруялда вукӀарав, цинги гьеб инсахъун ине вукӀарав, дун гьеб тадрисалде кӀиабизе тӀадвуссиналъе Аллагьас сабаблъун гьавурав чи вуго. الله يجزيه عنا أحسن الجزاء. اللهم آمين.